Madinah. Madinah, langsung Madinah. Ya, airport Madinah. Terus dari airport menuju hotel Madinah. Nyan trok bak hotel, siap-siap tanyoe untuk tajak u masjid untuk memulai salat Arba'in. Ya. Jadi, padum uroe di Madinah, di Madinah 9 uroe di Madinah. Jadi, uroe tamong sama dan uroe teubiet itu jumlah 10 uroe. Artinya, beuna 40 boh watée seumayang di masjid. Nah, itu seumayang Arba'in. Nyan hana mungkin ada jamaah, wah. Berarti beuna ada seumayang dalamnya. Oh, memang, apa nakheun yang na hadis Rasulullah berjamaah. Berjamaah. Ha, jadi berjamaah, nyan khilaf pendapat lah, dia berjamaah. Nah, yang pendapat yang kuat lah berjamaah ngon imam masjid inan, ya, imam rawatib inan. Mana si pendapat atau nama na jamaah. Cuman kan harus yang lebih gét nanti lah ngon jamaah yang ramai kan, nah. Nah. Jadi, terus, peue kegiatan lain di Madinah selain seumayang 40 boh watée secara berjamaah? Kegiatan tajak ziarah makam Rasul. Makam Rasul. Makam Rasul. Untuk jinoe melalui aplikasi. Untuk peurunoe dengan aplikasi nyan. Sabab hana bebas lé tamong. Ya, jameun bebas tamong. Nyoe untuk meunakeun ureuëng-ureuëng nyang ka dijadwalkan nyan nyang jeuet tamong. Alheuh nyan kegiatan jak bak Raudhah. Raudhah adalah satu tempat antara makam Nabi dan mimbar. Untuk guna kata tepat. Guna beri sekian meter, itulah Raudhah. Yang juga tamong keunan melalui aplikasi nyoe untuk supaya bék meudesak-desak. Jadi proses jih begitu lheueh bak Raudhah, seumayang sunat dua rakaat, kemudian meudoa, nyan teubiet laju, ka diawasi lé polisi, teubiet. Watée teubiet nyan langsung teubiet nan wen uwie makam Rasul laju. Makam Rasul. Untuk Nabi salim sesuai dengan urutan nyan, Nabi salim keu Nabi phon, nyan lewat bacut ka keu Saidina Abu Bakar, lewat nyan ka keu Saidina Umar. Nyan teubiet laju, ka teubiet laju pintoe masjid. Ha, jadi, selain nyan, kegiatan ya ziarah bak tempat-tempat bersejarah yang na di Madinah. Termasuk Masjid Quba yang kepasti di Masjid Quba tateupeue adalah masjid pertama di dalam Islam. Kemudian juga Masjid Qiblatain. Masjid Qiblatain, ya, masjid dua kiblat, sejarahnya di masjid itulah Allah geuperintah Nabi untuk, karena na dalam Islam sempat kiblat nyoe keu Baitul Maqdis, tapi bak uroe nyan hinan yue balek lom u Masjidil Haram. Di dalam satu salat, dua rakaat Nabi mantong geuseumayang keudeh u Baitul Maqdis, rakaat terakhir yue balek hadap Masjidil Haram. Maka itu kiblat. Kemudian dibawa juga bak Uhud. Uhud, jadi Bukit Uhud. Sebenarnya Bukit Uhud nyang rayeuk di Gunong Gurdong ni, jiôh. Sebenarnya, geukheun Uhud, yang tempat nyang jak kon bak Uhud persis keudeh. Di bak aki Bukit Uhud na saboh bukit kecil namanya Jabal Ramah. Jabal Ramah. Ramah nyan dia Jabal Ramah. Ha, Ramah nyan dia jamak dari ramen, tukang panah, pemanah. Oh, nah. Ha. Jadi di ateueh gunong, di ateueh bukit kecil nyan keuh pasukan Islam mudang perang ngon ureuëng kafir. Nyang sejarah Bukit Uhud tu takalon, kiban sejarah perang Uhud. Tajak cit keunan. Nyang di bak aki bukit, toe ngon bukit Jabal Ramah nyan, na komplek pekuburan syuhada Uhud, na 70 droe ureuëng syahid inan, termasuk Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair inan. Ya, lian, nyang keu tempat-tempat nyang taziarah selama di Madinah. Terus walaupun pelaksanaan haji ya, Bang? Maksud jih? Ya, nyan nyang Abu peugah nyan, tanya pelaksanaan, ya. Hana, nyoe golom haji ni. Kan, maksud jih, nyoe watée maksud lagée lôn beurangkat jadi, iba keunan cit. Oh, iba, iba. Oh, nah. Malah nyan nyoe di Madinah itu nyoe gratis. Oh, gratis. Ha, jadi gratis itu diumumkan. Biasa uroe keulhée tanyoe trok keunan. Oh. Kayak peugah pengumuman lé ketua kloter, kita besok akan ziarah gitu kan. Nyan di pihak hotel lah. Ya, nyang ba ziarah tadi. Apa yang teubiet ongkoh ni. Nyang keunyan, kegiatan lain, mungkin jaga watée seumayang nyoe. Nyan Madinah, weh? Di Madinah. Ya. Terus hari kesembilan, ka jeuet neutôp nyan, neupeugét saboh untuk haji. Menuju berangkat jak u Mekah. Ya, inan ka buet pengumuman, nyoe ka tamong lam haji. Tamong haji. Jadi mulai di hotel, nyoe pertama tamanoe sunat ihram. Mandi sunat ihram, oleh mandi sunat ihram pakai pakaian ihram. Nyagam udah inong. Pakai ihram inong, ya pakai sembahyang biasa ya. Terus sembahyang sunat, hana sembahyang sunat ihram ya. Sembahyang sunat ihram itu di Bir Ali. Di Bir Ali. Siap-siap treun, tiep atau berangkat ke Bir Ali. Bir Ali atau meunyoe jameun lam kitab nyoe kheun Zulhulaifah. Zulhulaifah. Ha, Zulhulaifah jinoe leubeh terkenal kheun Bir Ali. Bir Ali nyan lebih kurang 12 batée dari kota Madinah, arah ke Mekah tadi. So, tiep tamong nyoe lam masjid. Tamong masjid Bir Ali, parkir moto, nyoe menuju jak lam masjid. Enteuk uduk kali tatueng lam hotel, meuhana lé uduk, tatueng keulayi uduk inan. Ya. Tamong lam masjid, sembahyang sunat ihram dua rakaat. Usalli sunnatal ihrami rak'ataini lillahi ta'ala. Ka sembahyang sunat ihram, Allahu Akbar. Selesai sembahyang sunat ihram, sira taduek laju inan. Nyang inan taniet ju. Taniet ihram. Taniet ihram atau umrah. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Saja aku berumrah serta aku ihram dengannya karena Allah Ta'ala. Ya, nyan talanjutkan dengan talbiyah. Itu haji tamattu, Bu. Dia haji tamattu. Jadi umum jih memang rata-rata dia haji tamattu. Jadi haji tamattu adalah taumrah dilée, ya. Umrah dilée. Sudah, lanjutkan dengan talbiyah, kembali ke bis menuju Mekah. Menuju Mekah. Nyan harus pastikan. Dia ureueng lam saboh moto, tanyoe nyang jih bacut, tapi ingat ureueng bahwa aku kadang niet. Bèk ladôm kadang-kadang meugeutreun hana lam moto, kadang ladôm ureueng tuha. Nyan memang tanyoe nyang tajih, tapi ingat. Berangkat menuju bus, menuju Mekah. Nyan perbanyaklah talbiyah selama dalam bus. Labbaik Allahumma labbaik. Menuju Mekah, trok Mekah, hôi ba tanyoe. Diba bak hotel lé, balik. Hotel, peutreun barang-barang mandum, lheueh peutreun barang, nyan diumumkan, nyoe poh padum tanyoe ka siap jak u Masjidil Haram untuk lakukan tawaf. Ka selesai barang, ka na kamar, siap-siaplah berangkat menuju Masjidil Haram untuk melakukan tawaf sa'i. Sa'i, ya. Trok Masjidil Haram, tamong ju masjid, lheueh nyan siap-siap tanyoe, nyoe urutan jih, enteuk doa-doa na sesuai dalam buku, ya, watèe tamong masjid, ada doa baca Allahumma antas salam, enteuk trok lam masjid, bandeuh Ka'bah, doa, angkat Ka'bah nyan mandum na sesuai. Nyan memulailah tawaf, takalon dimulai tawaf adalah bak, peue na kheun Hajar Aswad. Ya. Itu na tanda jih sudut Hajar Aswad, nyang sudut Ka'bah Hajar Aswad, sinyoe sama rana. Jadi na lampu ijo. Ha, jadi nyoe persis, lampu ijo bahu uneun tu pasti tentang dengan Hajar Aswad. Mulailah tawaf, bismillah wallahu akbar. Tajak aju sampai tujoh go. Selesai tawaf tujoh go, kemudian syarat dan rukun tawaf nyan berarti ka sama-sama tamaklumi, suci dari hadas kecil, hadas besar, tutup aurat segala macam. Tak boleh pegang Ka'bah dan lain sebagainya. Alheuh tawaf, sembahyang sunat tawaf dua rakaat. Belum ya urutan dalam buku, alheuh tawaf, doa di Multazam. Multazam adalah sinoe Hajar Aswad, sinoe pintoe Ka'bah, antara Hajar Aswad dan pintoe Ka'bah ini namanya Multazam. Nah, baca doa Multazam sesuai dengan dalam buku. Ya, inoe pasti nyang toe inoe hanjeuet tadong, karena ureueng tawaf. Itu jauh sikit. Mungkin bertentang Multazam. Alheuh baca doa nyan, sembahyang sunat tawaf dua rakaat. Sunat tawaf nyoe tapeugah aju hana hubungan ngon umrah. Seukedi hana taseumayang, tetap sah bunoe tawaf tanyoe. Cuma nyan istilah jih judo jih. Nah, setiap tawaf hana meucih tawaf nyan, tawaf sunat pun, habis tawaf sunat diiringi dengan sunat tawaf. Selesai sunat tawaf dua rakaat, nyoe menuju Bukit Safa. Nyoe ka mulai tagerak keudeh menuju Bukit Safa, ada baca doa, "Abda'u bima bada'allahu bihi wa rasuluh. Inna Safa wal Marwata." Sampai trok Bukit Safa, trok Bukit Safa, tabalek dah menghadap Ka'bah. Na doa. Selesai baca doa, baru tabalek keudeh uneun lom, memulailah sa'i. Sambil turun, nyang ka sa'i. Jadi dari Safa ke Marwah dihitung sigoe, dari Marwah balik Safa berarti ka hitung dua goe. Nyang meunan terakhir sa'i tanyoe di Marwah. Watèe ka terakhir nyang ketujoh di Marwah, nyan ka jeuet cukur. Jadi rukun peuet boh, niat tawaf, sa'i, dan tertib. Selesai umrah, selesai nyang lagi. Alhanya, uwa buka bajèe biasa, menunggulah waktu haji. Nah, meskipun 20 uroe, tu payah tapreh, nyoe gelombang pertama, meunyoe awai tajak 20 uroe, baru trok 8 Zulhijjah. Peue kegiatan selama nyan? Kegiatan selama gohlom trok musim haji, gohlom trok 8 Zulhijjah. Tajak Masjidil Haram. Nah, ziarah-ziarah di Mekah. Nyan sebelum haji. Ya, lain mana yang dia kondisi kan sama kampung, hana urusan apa, meunyoe hana ihram dia bebas. Ada suami isteri juga bebas sama lagi di kampung, ada larangan. Belum pikir hanjeuet apa? Hanjeuet. Kita baca preh. Yang hanjeuet jima sedang ihram. Dalam ihram pun tak boleh. Pakai ihram umrah nyoe atau ihram haji. Terus, anggap saja, nyan sikit udah selesai satu paket umrah. Ya, selesai satu paket. Dia menunggu haji. Menunggu haji. Ya. Tengah buet lé benda. Silakan lanjut. Walid, ka buet enteuk woe inoe ka peubuet ureueng laén lom. Bak, dok ilmu baru. Ya. Pak Minyak. Luar baru dia miong, ngan kan kejang yang miong yang nak ada. Terus, kita menunggu 8 Zulhijjah. Pajan dan yang iba untuk Arafah biasa di 8 Zulhijjah. 8 Zulhijjah sebenarnya ke uroe tarwiyah. Ya. Cuman pemerintah Indonesia hana fasilitasi tarwiyah secara oleh pemerintah, tapi pribadi ureueng meunyoe cok tarwiyah jeuet. Tapi secara tarwiyah uroe 8, malam 8 ka na i Mina. Malam Mina. Ikut lagèe Nabi. Nabi kan malam 8 ka na di Mina. Ya. Tapi meunyoe geutanyoe pemerintah Indonesia hana fasilitasi lagèe nyan. Hana iba, hana geuba Mina deh. Bak malam 8 nyan hana. Tapi secara pribadi meunyoe neucok lapor bak maktab. Timbal di maktab. Cuman nyan kan sunat. Bèk tacok takot meurantau nyan, sebab hana ditanggung lé pemerintah. Oh, berarti yang seharus jih, yang sunat, malam 8, ya, wah, Arafah, tanyoe lebih dari malam 8 Mina. Tapi tanyoe nyoe hana. Hana. Oh. Tapi langsung u Arafah. U Arafah. Uroe 8, ya, dari Mekah langsung diba u Arafah. U Arafah. Meunan cit mulai pajan neubeurangkat nyoe, katakanlah miseue poh 10 uroe, uroe 8. 10 uroe, uroe 8. Uroe 8. Ka dikomando nyoe. Ya. Pertama, urutan jih kan manoe ihram ya pun. Kemudian sembahyang sunat ihram. Ya. Sembahyang sunat ihram nyan hinan di hotel itu. Hotel langsung, ya. Nyan treun, ék lam bus, atau kumpul ilèe, inan dikomando, inan lah keu hotel Jordania. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sengaja aku haji serta ihramnya karena Allah Ta'ala. Jadi miqat makani bagi haji, boleh Mekah itu sendiri kan. Ya, yang miqat makani bagi umrah harus di luar Mekah kan. Nah, setelah niat, lanjutkan dengan talbiyah. Kemudian, ék lam moto, ya, per rombongan ka ditentukan menujulah Arafah. Ya, trok Arafah, geuba teungoh bak kemah. Katakanlah kloter Lhokseumawe, misalnya kloter 2 BTJ dari Lhokseumawe dan sekitarnya. Karena nanti tanyoe tatamong lam perkemahan komplek Arafah nyan, tacari pat kemah tanyoe. Nyang ka tuléh tu. Ha, jadi, kloter 2 Lhokseumawe. Nyan ureueng agam, sabe ureueng agam. Ureueng inong hana meusapat benda. Oh, dia hana jeuet tadampingi, ya? Hana jeuet. Ha, berarti ureueng inong, ureueng inong, ureueng agam, ureueng agam. Cuma, meutabé meunan-meunan, deuh takalon, sini blah noe ureueng agam, blah deuh ureueng inong, meunan. Meunyoe tajak andek saboh, ék moto apa? Nah, sapat boleh? Ék moto sapat. Sapat. Lam moto sapat, watèe treun lam kemah tadi. Oh. Ureueng inong, sabe inong, ureueng agam, sabe agam. Di dua boh kemah hiji biasa. Toleh, ya, benar, ya? Ha, itu. Oleh nyan, nyan hana kegiatan apa lom. Ha, kan. Ha. Malam sikureueng. Hana, belum ada kegiatan yang menyangkut dengan haji. Ya. Singoh jih uroe sikureueng, beungoh belum ada kegiatan. Ibang leuhô, ibang leuhô uroe sikureueng, ya. Nyan ka itamong kegiatan haji. Berarti baca khutbah Arafah lé petugas nyang tukang, ada baca khutbah Arafah, seumayang luhur. Awai khutbah. Awai khutbah. Nah, seumayang luhur. Oh, lheueh seumayang luhur, cuma khutbah nyan lagèe khutbah nikah, hana istilah jih tiga khutbah, hana dua. Oh, hana dua. Hana. Kalau lagèe khutbah Jumat. Kalau Jumat, khutbah untuk peringatan tu. Jadi untuk membangkitkan semangat supaya ureueng geugunakan siap-siap untuk Arafah kan. Lheueh nyan, seumayang luhur. Meunyoe nyang dikomando lé kloter sesuai ngon SOP Menteri Agama, seumayang luhur jamak kasar. Jamak kasar. Ha, jamak takdim. Seumayang luhur nyan asar tatarek keunoe bak luhur. Cuma masalah perbedaan pendapat antara Syafi'i dengan Maliki nyan berarti terserah bak geutanyoe lah. Ya. Meunyoe tanyoe Abu hana jamak, ya? Meunyoe tanyoe secara pribadi hana jamak, hana masalah. Ya. Berarti kan lé kloter kan dijamak. Ya. Lheueh tanyoe watèe ikot laju jamak ngon ureueng, hana masalah. Luhur dah sempurna tanyoe keudroe teuh ikot. Ya, nyan tu awak ureueng nyan nyang jamak kasar ka seumayang, ka diseumayang asar lom. Ya. Tanyoe hana seumayang asar, tu trok watèe asar seumayang asar. Ya, lah, gede hebat. Ya. Ya, seumayang ikot keudroe seumayang asar. Ya. Berarti tidak dipaksakan harus semuanya. Harus jamak, ya. Tapi yang dikomando oleh kloter tetap jamak. Jamak kasar. Kemudian, nyang keuh ka lheueh seumayang, jadi masuk waktu wukuf kapan? Tergelincir matahari, nyang keuh matahari hari kesembilan. Hari kesembilan. Udah, pimpin doa. Biasa doa nyang geupimpin lé pemimpin ibadah nyan sekedar mantong sigoe sapu. Lheueh nyan ka lanjut keudroe masing-masing. Karena meunyoe meudoa ramé-ramé secara mandum kurang khusyuk cit. Leubeh khusyuk masing-masing. Pribadi lah. Ya, cuma geupimpin lé siat 10 minit, 15 minit. Nyang geuserahkan lanjutkan doa keudroe masing-masing lé jamaah. Terus, ka itamong watèe asar, bagi ureueng nyang gohlom seumayang, ka seumayang asar. Meunyoe lheueh nyan disunatkan, ada geutanyoe nyang cit, meunyoe ka sa uroe, ka leupie uroe cut, sunat teubiet dari kemah. Ya, duek-duek di luwa kemah nyan. Ha, nyang disunatkan nyan. Kemudian, ka maghrib, ka itamong watèe maghrib, seumayang maghrib. Seumayang maghrib, inan di Arafah. Di Arafah. Meunyoe Nabi peubuet, maghrib geujamak takhir bak Isya inoe di Muzdalifah. Kalau Nabi. Nah, jadi maghrib geuteubiet laju menuju Muzdalifah, trok Muzdalifah idéh seumayang jamak takhir maghrib. Meunyoe geutanyoe biasa seumayang maghrib, seumayang maghrib di inan. Hana jamak, ya? Hana jamak. Seumayang maghrib inan, teuk Isya seumayang Muzdalifah. Di Muzdalifah. Miseue seumayang maghrib ngon jamak Isya cit, sah seumayang. Hana masalah. Jadi, cuman na khilaf inan. Na khilaf. Sah, hana masalah. Cuma hana sunat. Yang sunat jamak takhir di Muzdalifah. Ya. Hana taneuk seumayang maghrib laju, hana tajamak Isya mantong idéh pih jeuet. Atau seumayang maghrib, meunyoe tatarek Isya bak maghrib, kadang bak pike-pike, inan leubeh mangat, teu na ie atau idéh sakét ie bak pike. Hana masalah cit. Ya. Atau masing-masing seumayang maghrib inan, Isya idéh hana persoalan. Nyang keuh berarti selesai wukuf. Ya, rukun haji yang paling pokok adalah wukuf, dah selesai. Sunat wukuf kan musafah uroe ngon malam balek. Nanti uroe pih na, malam na siat. Nyan ka beurangkat nyang menuju Muzdalifah. Muzdalifah adalah salah satu wajib haji, bermalam di Muzdalifah. Trok Muzdalifah, pertama geutanyoe nyan lapangan luwah Muzdalifah. Hana kemah oleh Muzdalifah. Tamong laju cop, tamong keunan, cit kloter dua Lhokseumawe. Ya, ka diarahkan karena, apa nak tuléh na kloter dua. Kon kloter inan, maktab. Maktab padum si, maktab lima. Tamong lam pintoe maktab lima. Tamong di mandum-mandum. Ya, cok teumpat, duek laju inan. Ya, meusti trok poh 10 inan. Nyang payah taduek sikureueng-kureueng 9 jeuem, 11, 12, sa. Pos, arti masuk waktu bermalam di Muzdalifah adalah lewat tengah malam. Ka keuh peue keugiatan inan? Piléh aneuk batée. Ya, piléh aneuk batée. Ya. Karena mumpung na watée. Sebenarnya piléh aneuk batée hana meusti di Muzdalifah. Malah meunyoe Nabi geupiléh geuba aneuk batée di Mina. Ya, di Mina geupiléh. Makanya, Takana idéh kadang musakét, nyan inan leubeh le watèe lapangan luas. Piléh ju inan. Piléh mandum ayu, mandum. Mandum untuk ban lhèe uroe. Ban lhèe uroe. Jadi, 20 ni. Nyang ban lhèe uroe. Kemudian ka posa. Ka posa. Di ka posa, udah bermalam udah. Siap-siap untuk ék mantong menuju kemah Mina. Kemah Mina. Ya, menurut nyan inan nyang na lima rombongan nyan. Pisah-pisah. Maksudnya, meusapat inan ngon agam, inan ngon keluarga, tamat keluarga tu. Ya. Ya, untuk ék lam mata, ka lhèe peuet ploh droe ubé lam mata. Peuet 80, peuet 100, dang-dang aju, nyang untuk lam kursi, nyang lalu dang aju. Karena hana trép. Hana trép. Ha, lebih kurang setengah jam lah. Setengah jam. Karena padum kilo? Meunyoe kilo jih mungkin na sekitar na 5 kilo na. 5 kilo. Ya, 5 kilo. Oh, kemudian karena jalan jih satu arah. Ya. Hana nyang hideh keunoe. Terus untuk ikheun taraddudiyah, sistem pulang pergi. Pulang pergi. Nyang hideh watèe woe balek keunoe ka jalan laén lom. Ya. Tak keunan. Jadi hana macet. Adak tadong hana masalah, ék tadong. Ék tadong. Ya. Terus ibawa u kemah Mina. Maktab berapa tadi? Maktab 5. Maktab 5 tengok. Iba kemah Mina, treun. Mina geuh cit ureueng agam, teumpat ureueng agam, ureueng inong, teumpat ureueng inong. Oh, dia ka pisah lom. Pisah lom. Bisa trok dia kenapa tadi? Poh 3 malam. Poh 3 malam. Nyan tergantung komando. Pajan geutanyoe klote 2 Lhokseumawe jak rhom jamrah. Hanjeuet tajak sidroe-droe. Meunyoe tajak sidroe-droe, talapor. Ya, maksudnya dan teubiet na rombongan kecil. Payah lapor bak pengurus klote. Ya, untuk menuju rhom jamrah Aqabah. Katakanlah, miseue tanyoe trok poh 3, ka abéh trok jamaah, poh 5. Oh, poh 5 atau nyan ka menjelang subuh. Ha, atau pajan sepakat tanyoe jak. Nyan kan watèe nyang paling afdal dari habis subuh sampai poh watèe duha, nyan watèe afdal. Ada jih bèk tajak bak watèe nyan. Karena ureueng mandum ijak keunan, jadi sangat desak-desak. Nyan trok uroe phon, apa? Uroe phon, uroe jamrah Aqabah. Nyan dengan tergantung jadual. Menujulah jamrah Aqabah. Tatamong terowongan cok. Untuk watèe teubiet dari terowongan, langsung tanyoe bak lantai lhèe, ya, biasa. Lantai lhèe teumpat rhom jamrah. Jadi, rhom jamrah nyan phon bak tanoh, lantai 2, lantai 3, lantai 4. Nah, lantai 4 teumpat. Nah, ini biasa bak lantai lhèe. Nyan tajak aju, watèe teubiet terowongan, tajak aju untuk meuteumé lah jamrah ula phon. Ula. Jamrah ula, nyang keudua, wusta, nyang keulhèe, Aqabah. Aqabah. Jadi, bak uroe pertama, ula dan wusta hana rhom. Hana rhom. Bak nyang keuseumeuleueh that di bak Aqabah nyang ka rhom. Beutôi. Nyang keuseumeuleueh uroe phon. Maka jamrah Aqabah, tujoh neueng watèe. Watèe lheueh meulantai jamrah Aqabah, ka jeuet cukur atau gunting. Hasillah tahallul pertama. Tahallul pertama. Haji. Untuk haji, ya. Jadi meulantai jamrah Aqabah dan cukur kan, tahallul pertama. Nanti tinggal pulang rukun haji, baru tahallul kedua dengan mengerjakan tawaf serta sa'i. Ketika selesai bermalam di Mina, ketika tawoe Mekah, lakukan tawaf sa'i, itulah tahallul kedua. Tahallul kedua. Nggak ada gunting lagi. Nggak ada gunting lagi. Jadi tahallul kedua dengan selesai mengerjakan tawaf sa'i, itulah tahallul kedua. Setelah tahallul pertama tadi, yang hareuem-hareuem kecil udah ndak haram lagi. Yang sôk bajèe, tôb muka ureueng inong dan lain sebagainya, wangi-wangi, kokèe nyan ka jeuet. Ka jeuet. Nyang golom jeuet, nyang larangan nyang rayeuk. Jima. Jima itu belum bisa. Setelah selesai semua baru bisa. Adapun seandainya terjadi, setelah tahallul pertama terjadi, nyan haji hana bateue lé. Beda mantong keunong. Kalau unta keunong jih. Keunong jih. Ya, cuman ringan bacut hana bateue haji. Ya. Hana mutang tu, eh? Ya, nah. Nah, jadi terus anggap tanyoe inan ka lheueh rhom jamrah Aqabah, balek lom u kemah. Lom u kemah. Balek u kemah lom, menunggu malam 11. Malam 11. Wajib haji bermalam di Mina. Malam 11. Malam 11. Besok hari 11, pergi jak melontar lom. Ya. Nyan watèe jih? Watèe jih setelah tergelincir matahari. Setelah tergelincir matahari. Tergelincir matahari, uroe 11, nyan balek jamrah balek. Balek. Ula tujoh neuk, wusta tujoh neuk, Aqabah tujoh neuk. Óh lheueh rhom jamrah, balek lom keudéh u kemah. Ya. Nunggu malam 12, bermalam di Mina. Bermalam di Mina. Ya, berarti bermalam ya, ka inan-inan ka bermalam kan. Ya, nyoe uroe 12, lontar lom, jak lom umi, jak lom rhom jamarah. Lontar Ula, Wusta, Aqabah. Kalau kita mengambil nafar awal, setelah melontar jamarah hari ke-12, langsung pulang ke Mekah. Oh, Mekah. Ya. Paling lambat sebelum tergelincir matahari, sebelum terbenam matahari hari 12. Hari 12. Ya. Sebelum terbenam. Sebelum terbenam, beungka tateubiet dari Mina, ya. Oh. Apabila azan maghrib kita masih ada dalam batas Mina, nyan wajib bermalam malam tu. Malam 13 wajib rhom lom singoh sidroe teuk. Ya, tapi umum jih tu nyoe takalon peue sepakat cok nafar awal atau nafar sani yang kita ikut aja nanti. Ya. Jadi, ka selesai tapeugah jubah lhèe uroe, siap-siap nyoe puwoe keudeh u Makkah, hotel. Trok hotel, mungkin hana tajak aju tawaf ifadah, istirahat-istirahat ilèe siuroe dua uroe. Ya, nyan baru tajak lakukan tawaf ifadah. Tawaf ifadah itu tawaf haji, rukun haji. Selesai tawaf, sa'i, ka selesai. Nyan seandai jih hana lontar Aqabah meunoe hana. Meunoe kan kali lontar Aqabah tu, ya, seandai jih hana tabalek aju Mekah. Ya. Oh, nyan na tabalek lom tawaf tu di hana lé. Oh, mesti lontar Aqabah mesti jak Mekah. Langsung Mekah. Meunyoe oleh kloter hana iba lagèe nyan. Hana iba, ya. Mesti secara pribadi, mesti tatuho jalan atau tasewa moto khusus tajak keudroe keudeh. Ya. Nyan hana masalah jeuet. Jeuet, eh? Di luwa Aqabah, tajak ju Masjidil Haram, jak tawaf ifadah, tajak sa'i. Nyan ka selesai. Nyan ka selesai tu. Nyan ka selesai. Tinggal nunggu-nunggu bermalam dan lontar selanjutnya, kan? Ya. Nyan hana masalah. Sigoe na ngon, pakat ngon bri-bri droe. Jak tajak tawoe ju, tapreh mata keudroe, tajak tawoe ju. Tawaf ifadah ju. Ya, hana masalah. Ya. Tadi itu tanya setelah melontar jamarah, hari ke-11, 12, nyan tengok ka selesai. Ka selesai tu. Tinggal tawaf wada tu. Tinggal tawaf wada tu. Ya. Berarti dengan pajan woe, baru akan tawaf wada. Itulah ringkasnya perjalanan haji. Terima kasih banyak, Abu. Sama-sama. Sama-sama. Mudah-mudahan ijazah, Abu. Insyaallah, ijazah. Lôn pinter, ilmu Abu lôn lanjutkan. Insyaallah, insyaallah, ya.